kia kare o support yo monto mino asobo gambio banene igere gente kia igon to bata batu mo kebuya ase igore otin cargo kwana siasa lakini ngoja kuonjo kana na tolema ndo igwete kia bantu ba kwana abantu maiga ya o Fred wako abali chikura donye chipaire ksorichos kia nyamira twaonjo kana nire mwakira timu yeriende y'abantu bali abaibi abantu bali bakanya kumnyokane chindege igora ne kibesa cheto chiasa kibesa cheto checha eponas ngakitoko batebya saitani asi arambe ya mokoro ibete abantu baito onyo irani le nyamoko irana somo kusi tokorega asiamu tubeke freti ekero omate akarato kolkie kerugo mo basa ko kanga ne cheche tigatorkie kerugo abantu baje ko tenage siye uikatoba utarinaitu na atacha sitole uikatoba mo turge freti chikura yani onya bogere buna tuenda bogere ba moitabire boikoyo ba moitabire lakini onyora ba kusimbale bange chisese yani ngakura ega stobate chipaereksoni ngarutokon yani rutokon usi nga epateria ya baibi ngarutokon oire chibesa ku Nairobi ochiko sari refresh ya eskimu gaja ekra fret ya ringe minister bose Nairobi gete chiramu kiospio ngakimura kono ngakiro muntu ruto atanya gukora kenge nero rari skimu eye na matemu toire eyenge moko ene segi ya ruto na matiani ya mumenye kwa kero muntu oruto mumenye kwa kero muntu kasongo eto kwa kero muntu lese pati yo mogusi nto takanyora ibunga akanyo burusobo note korwaja note kubesikimu ko kiboye obesikimu aria orwanya syo ngo kiboye bomanye ko likenga setinga matianyi abwetu ikonta temba tume buno mokusi onde buyasura obwate kura goso moyoye ase kipaere ke sotie aka kisini mbatume gati motebenga epati ya ruto teira kero mo kendi kios ekero kyanya maya mwakero mwana oria omwana nade omurongo abatete mwana oria toko genda nyasiongo twakeremo gusu toko gende kerenyo twakero monto ito hoy kerabu tgantigerabu ngajataro isinasta Fred tabati baga kwa bene tuchu campaign yeni yani abantu baire chindege bagu campaign yobo msie abaisi kitakuba sambira yura Asante.